Мин тыыннаах тылларбын эһиэхэ аныыбын. Олунньу 22 күнүгэр киэһэ алта чаастан Сэргэлээх уоттар культура киинигэр Айыы уола Александр Самсоновка сквер тутуутугар көмө концертка ыҥырабыт. Кыттыыны ылаллар Игорь Егоров, Далаана, Николай Андросов, Нарьяна Ринанта, Константин Степанов, Ирина Дускулова, Долан Трофимов, Алексей Потапов, Кыталыко, Рустам Слепцов, Синильга, Петр Пестеров, Анна Торохова, Роман Данилов, Катерина Балакшина, Святослав Эверстов, Сардана Трофимова, Мичил Иннокентьев, Игорь Болтунов уонна Сергечен Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын образцовай үҥкүү бөлөҕө Сыдьаайа Айар киин, ытааччылар Таисия Тобахова уонна Георгий Белоусов, режиссер Алекс Алексеев, билиэттэр опера уонна балет театрын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуот доҕордоһуутун дьиэтигэр, Центральнай кинотеатр кассаларыгар уонна сахаконцерт.ру сайтка атыыланаллар.